Ороболорун оголор. Биги бүгүнгү урукпутугар сүрбэхи сүйэ сүүс бастың ырытыгар киирбит тыыннаахтар умнубат сыллары ырыа туһунан кэпсэтиэхпит. Ыамыйын тохсус күнүгэр улуу кыайы быраһынньыгар биһиэхха үөһэ бүлүбүтүгэр ону тэҥэ республика араас муннугар тыыннаахтар умнубат сыллары ырыа ньэргийэр. Бу ырыа автордарын уонна толороччутун туһунан ааҕастык кэпсэтиэхпит. Тыыннаахтар умнубат сыллары ырыа тыһынча тоҕус сэтте уон сыл ыамыйын тохсус күнүгэр улуу кыайы сүрбэбиэс сылыгар ананан суруллубута. Ырыа хоһоонун Петр Поликарпович Одурусов айбыта, кини суруйуннан тыһынча тоҕус сүз алтта сэтте сыллаахтан дьарыктанбыта. Айар үлэҕэ абылаабыт, умсугуппут, үгүс өттүгэр өссүгү хэйбик киһинэн Николай Иванович Байлохова ааттыыр, үксүгэр кинэ диитинэн, сүбэтинэн саастыктык хоһоон суруйара. Николай Иванович Байлохов тыһынча тоҕус сүз сүрбэ тоҕус сыллаахха кулун тутар уун күнүгэр үөһэ бүлөрүөнүн түллүкүнэ хэлиэгэр колкуста диэкэргэн көргүрээбитэ. Тыһынча тоҕус сүз биоһан сэтте сыллаахха Григорян Гаран Арамовичка стиһилээхтик үөрэнэн битерэн баран үөһэ бүлүүгэ кэлэн үөһэ бүлү культурда сайдыытыгар үгүс элбэх кылаатын киллэрбитэ оҕус Кустос куотун директорунан үлэлээбитэ. Илин Сибирь зонатын уусаран самыйды этэлинаһын көрүүтүгэр Иркутскай коракка тыһынча тоҕус сүз сэтте уон үс сыл тохсуну сүрбаҕас күнүгэр Анна Петровна Иванова Дмитриева тыыннаахтар умнубат сыллары ырыаны толорун лауреат буолбута. Ол күнтэн ыла күн бүгүҥҥэ диэри Анна Петровна толоруутугар улуу кыайыны руйдуу ыамыйын тохсус күнүгэр бары сүһүөхпүтүгэр туран ыллыыбыт.
Жа ити курдук биһиги бүгүнгү рокпутугар тыыннаактар умнубат сыллара диэн өрүү истирырыбыт историятын үөреттибит, онон оттон поэт бэйэтэ эппитини тыыннаах баарын тухары тыыннаактары кайгыахпыт, үчүгэйдик суруллубут ырыа кахан даҕаны умнуллубат. Бүгүнгү рокпут мунан түмүктэнэр.